Hiningal. Pagod ka? Oh. Maganda din naman ah. Ay, pukin na. Kunin mo yan. Ano? Ayoko. No. Sacrifice. Meron din daanan doon sa doon. Sa kabila yung mas malapit lang. Yung pinakita ni Pen yung doon, papunta doon. Nakalimutan ko kasi. Mas maganda nasa ibabaw ka kasi malinis. Papa, ibabaw din yun doon. Tubig sa galing. Kaya,